This is Oromia, a region of central and southern Ethiopia which extends to the border with Kenya. This land is characterized by its arid climate, with 2 short rainy seasons each year, alternating with 2 long dry seasons, during which the drought presents a harsh challenge to the very survival of the local people. For centuries, this has been the home of the Borana, semi-nomadic herders from the Oromo ethnic group. Each year, when the dry season reaches its height, the Borana herders gather all their animals around the centuries-old wells, known as singing wells. Whilst thousands of beasts arrive each day to drink, a song will emerge from underground and fill the air like a great cry. At this time of year, the whole Borana society is dedicated to drawing water and marked by the rules which have governed the operation of these wells for generations. Akkoo guddoo laf jira. Roobilleen diqqaate sun waan gara Rabbi jiraati. Rooballee ga'een argatu. Duri wanni inni qabu horiin kaayyoo waaqi rooba marra argatee marraan jiraata. Roobii kaanuu xixiqqaa tokko. Roobii gannaaf haga jedhanii duri ganni guddaa hageetti xixiqqoo tokko. Yoo hageetti xiqqaattillee ganna gabbaa argatee ganni kaan marra baasee horiin kaan marra kanaan jiraata. When grazing begins to grow scarce around the village, acacia seeds must be collected to feed the animals. During this season, the purpose of every activity is to allow the livestock to survive. The only sure source of water is in the subsoil in the Dira region and must be reached on foot from each village. Ree maamulannet ilmooletti yaafannet bobbaafannet ammu gooleen irra qabattet harree dhaachitee yabbii bisaan obaaftee eellattee bisaan obaaftee galtee ammu horii galfatan yabbii galfan loon elman. Pressure on the Borana's wells has increased in recent years, with the arrival of people and herds from remote areas where the drop in rainfall and the scarcity of pasture land has fueled ethnic tensions.
roobi hin jiru marri hin jiru obruun hin jirtu amma horiin asi nyaata yoo asi ciisirraati amma korii boom hormiluu achi darajjiitu wamma yoo lafti jiraatti yoo waraanii namni dhowwilloon achi wayaa malleen godaana warri guddaalleen hormilu nuu warri dare daangaan keenya hormilu mani keenya cufjachecha yoo qabna kaayyoo torba kee bul waraanii la deebi'ee la baqanne deebi'e. Every day, the women must cover great distances along the paths to the Erda wells. Accompanying donkeys and camels, ready to be loaded with the water needed for survival and carry it back to the villages. Jirami jirrafti diidaa waan jiraan loon boruu bobba yoo achi bobbaan illee agarra namni armtaa'ulleen hin argin mul'atan muki balleesse mukaan bade lafti muki ba'ee laf qabate muki baasuu jammarraan marri baduu jammar marri irraa bade wanni ejjaatu mukum callataa muki kaan kawriin isoorannelleen kanu wasaphaas kagora qoraatti qabu nami gaal qabullee gaali marri hin qabu nami loon qabullee loowwan jiraatanii bisaan calla qaban barii cuftidu eegiyoo jiraachuutiin rakkoo amtuu tarkanuu qaba yaamu yaa'ee marra barbaada loon nami looniin gaargala fagaate kun lafeelatti hin dhiyaanne qubate lafti taan bishaan hin qabu fuula eelaa gabaabattaan ta'uu garrara marri hin jiru fuula fagoota akkasii tanami jiru ta bisaan hin jiran rakkoon roobi hin jiru rakkate rakkoon bisaanii dhuftee roobti qabu. As thousands of animals approach the wells, after such a long walk across terrain without any pasture, the song of the wells suddenly reaches them. At first softly, from afar, then growing ever more insistent. When they hear the song of the wells after their exhausting trek, which may have taken several days, the animals know they're near water. But the moment when they can drink is still far off. Halkan saa kudhanii bananii saa kudhan yoo banan
lafsaa kudhan bananii saa halkanii kalama dhaabulee saatii guyyaa saatii shanfaa bisaan dhaqqabu. Laftii Booranumaan beekamtii dhagaye. Waan dhageenye nima agarree tula Booranuu gubbaa agarree waan eegaa gisee ol kiifaa namni caccabsee irra fudhatee amma goofaaf laayyuu lafa durii tula Booranaa namni dhibiinam gubbaa jira waan akkana malee. Beenu gochi Booranedha namni gochi eelii hin qabne jiru namni Boorana. Gochi gosgosaan eelii ka dhuguu jiran ta'e immoo kabadee goofii jiraatu immoo cuftiin gochi Booranedha namni Booranedha gochi isa cufaa eeluun qaba gochi eelii hin qabne jiru. The village of Ada is the meeting place for all the herders heading to the wells. This is where information is exchanged. This is where the community comes together. Meetings are organised and decisions taken on the management of the wells. Amma gaafeel qotan abba khiyyalleen dura akhaku khiyyalleen dura abaabo khiyyalleen dura barsun amma akka yookaan Awuroopaatiif yookaan Itoophiyaalleetti barsuni waan jedhanii amma inni himuu danda'u waan jettee fagoo bar guddaa ture. Gar Booranaattu nami alaa dhufelleen ka godaanee silaa tokko dhaasi jira borbor jira yoo achi godaan nama herrega barbaade abbootii eelaa barbaadee warsunirraa herrega fudhatee fulaa akkanaa dhugi suniin jedha. Nami gosa dhibiilleen ka akka biraa sabulaaf waliin jirru guddinna nu warmaaf gabraaf garri faa war kanaan ollaa gisee wal dhabbiin hin jirre kukkulleen dhufee kadhaate akkuma kadhaatiin gos keessa kulleen dhuguun danda'a. Nami irraa dhowwanii bisaan kan armaan qabdu atiin siin kennine dhaniin yoo yakkomaatu balleessa dhibiin qabaatiin hin qabu bisaan kennaniifi. At one time, this plain had 30 active wells. Then the majority of these were abandoned, and there are now only 14 working wells. The names of the wells are very suggestive. They include the hollow tree well, the rough tree well, the root well, and the tree branch Russell well. The order of precedence for access to the wells follows precise rules and established terms. Each group of animals must wait for its due turn. Fardi eegil afkeet jiraate akka aadaa Boorana kaduriitti waan cufayyuu fardaa duraan dhugsila. Akka aadaa Boorana kaduriitti fardaa duraan dhugaa yabbiin gul'uddi waraaba gul waraabbata loontu gul dhugaa gaalaa dudduubaan ittaanee dhugaa reenfaan ammoo horiin diqaaf guddaa yoo immoo qabaatu diqaaf guddaa sun yabbiyyeen duraan dhuddee loon gurguddoon ittaana akkasiin dhugan. Once they reach the access ramp, the animals wait for a shout from the bottom of the well. This shout is the signal to descend to the argula, the flat area where the groundwater is collected from the bottom and poured into drinking troughs. And now the long-awaited descent towards the water can begin. Wanni roob ageettii siyyoo akkanumatti hafuu dandeenya. Horiin kaanuu la'e berbaaye. Eela keessa bisaan dhuga wanni rakkoo inni hin qabu loon callaa bisaan dhuga qaba.
waan tokko wanni horii jedhan sagalee hin qabu. At the bottom of the well, the younger herders form a human chain, allowing the groundwater to be reached at a depth of more than 40 meters. From there, the water is passed hand to hand in a regular rhythmic movement up to the higher basin, where it can be reached by the animals coming down to drink and by the people collecting it to take back to the villages. To avoid what little water there is running dry before the end of the dry season, the animals can only drink once every 3 days. The rest of the time, they're tied up away from the wells to prevent the trampling of their hooves from damaging the surrounding ground. According to the rules, the Konfi clan establishes the order of access to the well and takes the first turn. But it is up to the Arba Eriga, the well manager, to oversee the day-to-day turns at the well. No one working at the well can be paid for this work. Not even the Arba Eriga can receive any money. However, in return for his work, he may be given presents, such as livestock, clothes or other items. Hojiin abbaa herreegaa loon hojja isaan dhufan dheebuu itti himatan malee akkasumas dhufanii loon hin dhuganii nama hojjannee sitti ni miniyyuu dhuguyyuu hin jiru hin dhowwani. Loolleen kamarm dhugaa dhibii hin dhugan kulleen asum dhugan. Kaachirre kulleen sulleen achum dhugan. Halleen ka herreega kaan akkasumatti herreegee hojjaa rakkinni dhufe nama herreega chiillee wal gaafanne rakkoo waliinii kan malee dhaqee sun hin herreegu. If someone is found allowing their animals to drink without anyone knowing and without permission, this behavior is judged as an attack on the community, which will be informed of this immediately.
kaalee yoo ilmi isaallee gosaan akkasuma wal guldeeme akkasuma nama kaan dhalatillee dabre kaan meegar dhalatullee ilmi isa sunuma dabre. Kana abak dan de tangkil tipsa. Wan nami ka kamagar tangkan. Api robe gar ngami ni kusilap direni ke kanuma. The people who work extracting water at the well are called totu. Many of them are young, physically stronger, and more able than their elders. It is these young workers who give the singing wells their voice. Tirbi khunimma wani ni raqaw. Uji beta mujo jachu jirani. Uji tan desi sanam. Embe haye. Abu didu akthara agarte unana ja cacallisane dan ceexani ceexum fdowa. Farum lonit oma wani dibin kesinir. Fulum lon de dani art mona art kubatani fulasa la faksi waltinos. Ardum lon de da kubatani ti at warri kan kejiru wa khana bum loni fa lonum kan fa waluma takas magaga kajechani. Acham yam taw loja khagubba khange tamalle kha chagadan khayam. Yamullena ko khole khanin dem ti khole lena kasdem. The noises of the animals, the cries of the herdsmen, the splashing of poured water. The whole sonorous universe of the Borana seems to be echoed in the song of the totu at work. Whilst some wells continue to sing, others have fallen silent, as they've been abandoned over time. There are various reasons why this may happen. At times, war causes the tribes to flee and leave their wells unattended. And sometimes the drought causes people to leave. Other times, however, debris carried by rainwater can cover the water table at the well, or a landslide may block access. Tulaan injiga biyya lallaaftu qabee jiramee dhufanu sukkum ajige. Yoo fula dhuganii hin qaban. Walteeji. Eelii antu qara dhugla jige lagna bayii na deemii namii eela jiru. Jaarsi erganii ilaalan. Jigiisi dhugaayyuu dhuguu danda'an danda'u. Loon isaa eelanitti irra qooda loon arguudha. Dhiirri naa galuu dhowwu hin qota. Cuf hobaa eelaa cuf nam keessa guuran. Ati loon itti abbaan sila guyyaa har'aatiin dhufu. Loon keessa fuudhi sangaa qali. Hobaatu tootu qottu sangaatti qalanii halkan kan irra bulee halkan kan qotata bulee borii midhaafate dhufu. In the past, it was much more difficult to gather water. Buckets were made of the skins of zebras and other animals. The skin was cut and filled with earth to mould it into a bucket shape. These containers were heavier, and when wet they became slippery, making work at the well very dangerous. Now the use of plastic buckets has made a huge improvement, and the totu's work is much easier. Now that many children go to school, the Borana expect further improvements. The arrival of the camels at the well means that the hard day's work is almost over. The sound of their wooden bells accompanies their descent to the water.
whilst the other animals are already starting the journey homewards. Fal dibi mbe no ara tana walla chata ga akhaku nati faga buturoti ag mashal mete nati ashille te ya tanu tarsu jira fala mambe fal walla lete ne ya hanju bisano riskin The work in the well is finished, and even the camels, their bodies swollen once more with water, climb laboriously back up the ramps to return to the villages. ساعتي إلا مرت لفهاني وانجرا سقلي وان كم صورني وله إني أني وله هين أني سهلا ما في ساعتي الرت كسي سنة ساعة 4 سديت الرت ربو لو كنالي خلالي انت خلالي بيل شوف لا جارسين لا نحن نيجي جارسين يروح لك لا إنترنت نبدي كاني أودا لوك ده يفيلو وجين شوف لازم أكواتني إني شوف كيف النبى شوف البرين من بين نفوي ننقل لما نقول هذا تخاو باقوتي كيسي بونا كيسي روبا أيوة جيم موبا كتي بونا ده تخاو كيسي لونغوي ويا خانو باقويا كان تخزانو كرا ويا إنسان كمان كسمة ويا سيس نيجي Traditionally, livestock has always been the Borana's only resource. All benefits came from rearing livestock, and no space was left for commerce or money. Recently, however, certain changes have threatened to destabilize this balance. timirtillee arge barate waan biraa kan hojiillee lafa dudduufte loon waan guddoo namni maamuluu iyyuu fedhe bariin utammaate loon keessa liqimsaan qabu waan looni kanaaf namni guddoo garaan irra jibba
barcu fisaan urraatanii goofanifuma bira irraanna waan bira tokkotti jijjiirannee waan akkanaa yaada akkanaa jijjiiri qaba. Reefa irraan qabu yoo gurguratan calla beessa irraa argata wanni namni jaalatu beessa uma irraan barbaadu beessa. As the drought advances, some herders are forced to sell their livestock, but the prices are low because the animals are weak and the lack of pasture means it's more difficult to feed them. Gabaa loonii fi fulaa ittoo burbu. Amma grib lamaaf dhibbi tokkoof wayi deebi'uu jirti. Namni deemulleen rakkoo waan deemuuf cufu hiikataa ture jira. Rakkoo nama baay'atte buni nama baay'ise gabayaan gabbuute horiin nama xaalate qannase namni ammarroo fulaa gurgurtuun fulaa dhabe eega waan tan qabu tanaaf gurguru malee amma gargaraachaatiin goddaame rakkoo guddoo gubbaa jira. Sababa garaacha bicha. Sabab sila dillaaluun dansa taatee ammoo yeroo dillaala yoo marroo fulaa qabaatte. Injiralle nafi nama ammoo guyyaa sun irra dheefee qaba guyyaa sun irra danda guyyaa sun laftillee loonleen dhangaa qabanii loon keessaa soor qaba loon kallee jibbiin qabu amma immoo waan jijjiiran tokko jira. In this period of dramatic disturbances in our climate, with the alteration of the natural rain cycle, the dry seasons are growing longer, and the Borana are becoming ever more dependent on food dispensed by humanitarian organizations. And this dry season is lasting even longer than expected. Although the first clouds are gathering in the sky, the rain is still making everyone wait. This is the very hardest moment of the season, the moment just before the heavy rains come.
The coffee ceremony, a social event which brings together families and neighbours, takes on a particular significance in this context, becoming a collective occasion on which to call for rain. Arabari naga, Karibia naga, Wari naga, Redi naga, Hanafuno naga, Hanafuno, Har borbore da guracha udu robanaga wajilero ma guracha gurri biya naga har dureti dura dubi naga har jitola jidumo gan naga ora bola dureti da dura duba to la fajjere le bare ma In this area, alongside the Erda singing wells, a motorised well has been built. The motorised well is considered better, since people do not come into contact with the water, so it's kept cleaner. However, as it is impossible to ensure proper maintenance and difficult to cover the cost of fuel, the motorised wells cannot replace the traditional wells, which are based on the Borana's centuries-old rules and on which the real autonomy of this people is dependent. Hanaka akada khantin qabatu akori aka eli aka gilli takka dunfa takuri nam tokkoti yo ila yo lu khana kasillale ada tan soda ay motori khana ada kasillale nalleti juma tekofa yoni yo chufti gari motori devia elin badai el baduro wani am lone li rado motori wani fulato ko alla jirati yosi namaten urajit eli khenyo motori gulbane eli nurabat durana wani tadachani kam akeli imban. While we can see all around the world actions towards privatized control of water resources and the access to drinkable water is still not considered a fundamental human right, the Borana deserve a special attention due to the extraordinary way in which they guarantee general and indiscriminate access to water in one of the driest inhabited regions on Earth.
the rain has arrived. Once again, the Borana have managed to survive the drought. Until the next dry season comes,